Azul, akka tettwalim, ttawiɣ-ken-id direct ar wayeḍ, tikkelt-agi nerza-d ɣer ṣṣala tameqqrant n la DGS, i d-yezgan rrif n unnar amenzu n novembre, neɣ le complexe akkit 1er novembre n Tizi Wezzu, anda i d-yettili akkagi tura yiwen utournoi, tournoi de handball, atan ifuk, tfuk waqila, neɣ d la mi-temps, akka tettwalim, l'équipe n Illizi akked tin n Mila i ileɛben akka tura, tournoi international i kan d-yesula ṣṣḥab n Tunes. Donc, akka tettwalim, waqila d la mi-temps neɣ d acu i xedmen. Ur ssineɣ ara les règles akked le handball, comment ça se passe. Mais l'essentiel, voilà, c'est bien le 8. Donc, du 2, waqila yebda le 2 arma le 8. Atan akka ttwaliɣ l'équipe n Illizi. L'équipe n Illizi irebḥen 12 yiswiyen ɣer 10. Voilà. Donc, akka tettwalim, ils reprennent, ça reprend. Ad nwali kra n tegnatin, ma tebɣam ad d-teqqim yid-neɣ, ad twalim kra n tegnatin n hand akkenni, ur d-keččmen akk tarbaɛt-nni. Voilà. Public ur yeqwa ara, les joueurs d public. Voilà. Nruḥ ad ɛeddiɣ ɣer dihin. Ad ɛeddiɣ ɣer tama-hin. Voilà. Tama akka dakini. Tama akka dakini, axir. Bac ur nettdiranj ara. Keččem wabɛaḍ yid-neɣ neɣ xaṭi. Aql-aɣ en direct i ṣṣala tameqqrant, di la salle tameqqrant yellan dakini di la DGS i s-qqaren, donc ttilin dakini, voilà. Umbeɛd ad neffeɣ syakini, ur i d-nawi, Voilà, nwala-d tignatin akkenni. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal aṭas akkenni. Donc, ad ffɣeɣ kan yaxir, ad ffɣeɣ kan akken di général, ulac. Voilà. Wid yettnezzihen. Voilà. Voilà. Bon, ad ken-ǧǧeɣ akkagi, ad ffɣeɣ ar berra. Hop, hop, hop. Qqleɣ d asportif yid-wen. Qqleɣ-awen d asportif dagi. Daɛwen. Akka tettwalim ihi, neffeɣ-d di ṣṣala tameqqrant. La salle tameqqrant, winna première édition. Atta. Voilà. Donc, azekka ara tfak l'édition akini. Akka tettwalim. Tournoi international de handball senior dames Mouloud Mammeri. Donc, du 3 au 8 septembre, akka tettwalim dakini. Donc voilà. Voilà la grande salle, winna. Umbeɛd akki la sortie, ad neffeɣ ɣer dihin, ad neffeɣ. Voilà. Bada Rebbi ur d-tekcim ara yid-i, mais maɛlic. Maɛlic. Kan berra. Voilà. Tura ad ken-awiɣ ɣer téléphérique. Ad nwali téléphérique ar wanda yewweḍ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.